Koumore Myanmar senabahini, Myanmar security force genocide goijjé hoi foila cúrur mazé recognition diyé de yián óilde America. Tó tará recognition diyé ki furai giyói niki? Recognition diyé manúic ín genocide or victim boinné manúic ínore kibábe protect gora zaibo? ACC yián tó taráttu law banaiyóre añáráre protection don, tarár responsibility. 9 bosór ói giyé no goré ká? Question. Dusra nombor, aijja añára eçé illa, añára aibó duniyai ration dibo, háiyum, añára táikkum ento no. Añárattu ekkán dec asé. Añára eçé táibolla no sai. Añára decor mazé añára zaibolla sai hoddé jinis yián expose goríbolla añára aiccí. Tesra nombor, yián bana Bangladecor mosala no. Yián bana Bangladec ekzone saádde mosala yián hól gorí no faribó. Bangladecor fúañti national ar international actor ókkolottún tíya foribó. Toi bade yián solution neeribó de. Yá beggúne Bangladecor mosala no hoi Bangladecor tuli dibo dikke. No. Éilla otto dile honóttu solution no aibó. Yiánor solution zodi aá fore, national ar international ottún Bangladecor fúañti stand gora foribó. Ar Bangladesh government international ar national actor ókkolottún mamala yiánor solution zodi tuwa fore, must be consulted with the Rohingya representative, United Council of Rohingya. United Council of Rohingya is only representative body that was come through the election in the camp. So, we requesting to every relevant actors, consult with us to find the solution. If anyone did not consult with us, never will come the solution. Wow. Everyone is doing for the Rohingya, but nobody consulting with the Rohingya, so they're not coming the solution. Wow, fantastic.